Menai, a ni yw'r sgwad heddiw. Da ni'n ymarfer bob nos Lun a bob nos Ferchar. Da ni'n neud rhedag, wedyn mae yna rei yn neud naid hir, rei yn neud naid uchel, rei yn neud hurdles. Dwi'n mwynhau dod yma cyfarfod ffrindiau fi, a dwi hefyd yn mwynhau cystadlu. Rhan y cors angen bod yn gryf di coesa, achos chi'n iwsio nhw i rhedag ynddo, a dyn breichia i chi symud ymlaen. Rwan, be am ddod i nabod aelodau'r tîm? Y person sy'n bob tro'n hwyr i ymarfer ydy Nancy. Y person sy'n byth yn gwrando di Hyw. Y trainer gorau ydy Llunos. Y trainer mwyaf diog ydy Nancy. Y person sy'n mwyaf debygol o cystadlu yn y gemau Olympaidd ydy Gethin. Y person sydd ddim yn swil ydy Charlene. Y show-off mwyaf ydy Ifan. Yr athletwr gorau ydy Megan. 5 teiar, pêl basged a lot o bwyntiau. Gawn ni weld sut bydd Clwb Menai yn sialens y sgwad nes mlaen.